قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا أقسم بالنفس بهذا البلد أنت حنب بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد وليس ولد أن لن يقدر علي أحد يقول أدلكت مالا لبدا لا يحسب ولم يكن أحد لم يجعل له عيني ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلقتحم العقبة وما أدراك كما العقبة فك رقبة أو طعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة متسربة ثم ومن الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. Is it Bismillah like that? No. I could see it. No, closer. What's that? Your hand, your white hand. First, show me how you do your hand. Shaped like a bucket. What's that? Okay, first read Al-Fatihah. It's not Elmo. You read Al-Fatihah for okay. Elmo is cute. Yeah, Elmo is cute. First read Al-Fatihah before Elmo read. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Ar-Rahman. Yeah. Ma? Doa. Yes. Bismillahirrahmanirrahim. Is bucket. Elmo, read Al-Fatihah for me. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Ar-Rahman. Rahim. Ma? Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka Nasta'in. Kanasta'in. nasta'in. Ihdinas. Okay. And then what's the ihdinas? Ihdinas siratal. What's that sound mean? Ihdinas siratal mustaqim. Mustaqim. Sirah. What's that sound? Okay, siratal lagi. Siratal lagi. Na. La'am. Ta'ala. Ta'alahim. Wa'il. Madu. Alaihim. Wa'il. Walad.